neli lamthe paklangji aphan ning kehang abangke lapu henlo. Kedamtang ningkan 2005 ningkan Karbi pen Dimasa angbong ron amei dolo. Halabangso ahut hem rit kanahok chot lapu kalilo. Monit seta kadokave pangrumpet bang 18 an apran damnanglo. Lapen laso aron kedocheng lake Langmili henlo, pini arni KAAC along kethe keding atum katingnedet alam abangke manghumeme alam binonglo. Lapen choro nangji je Hills Area Department pen, HAD Department pen, kedamtang 2019 aningkan tarik 28 March achiklo ladak Karbi Anglong District apharman aphan la kithi kejang atum aphan kerapji pu kapanong crore 10 atangka nanglelo. La crore 10 atangka angbong pen pini arni an sitame Langmili ahin pen abangke sekai sitame longdundelang. Lapen labangso kelong nangji apharman aphan documents verification sitame kadokave department hoi pensi vanglo, Revenue Department pen Mondol atum, SK atum, lapen ke ARO officer atum sitame rong an nanghumri si komatma si kithi kejang ma pu lahai aphai nang-enlo, lapen alanglitum approve hanglo. La kadokave approve kehang ateng pensi police verification, lapen anparta me postmortem report, pen anparta me next of kin certificate ta nangji pusi DC office pen abangphutin sitame la next of kin certificate tame klem pen submit lo, lapen council alongsi labangso file dolo, lapen CEM sitame labangso file theklonglo, lapen alangli ahin pen sitame lamchak pilo, piji pu alam. Lake nelitum alangliphan personally kachetongdam ahut nangkechakdun chot lapu alam kali. Kedamtang lapusonsi Charchim mate Prisek ahavar along haladak kithi atum aphan kachikimo amei along sitame alangli rat angno sitame pachetakpon lapen chechakponlo. Lapen nelitum kelongdunde rek pen ajok kedamtang 2020 aningkan abangke nelitum kadokave Langmili arat an chetongdunsi isi memorandum labangso file tame nelitum joma damlo, lapen alangliphan nelitum poho pen tame archo tekanglo, lapen choningri tekanglo, lapen alangli lamchak chipilo, pipo pusi. Tame pini arni an sitame pipelang. Labangso along kipi perek inut banghini kechokche do, lake council along a secretary Michael Timung alangli ahin pen labangso atangka kipipedetji aphan lapusonsi kabor-i do, kekhamkhe do pusi nelitum kachini do, atheke aphoi phoi dam sitame alangli aphoi tinsi rong arat atum aphan kethan kaprek kaprek alam pensi thanlo kipipedetji aphan. Sitame labangso alam abangke nelitum chini pamelo, lake ron amei along kithidun atum aphansi kerap kipiponji pu atangka si lake HAD department pen la crore 10 atangka abang nanglelo. Sitame pini arni an sitame nelitum Langmili ahin pen ke badu sitame longdundelang. Nanglitum angno bate kadokave arat aphan kapachini ke lahenlo, lasi prapjin. Ji mati. Ke oso bang rang hinang dunji pu dan he. Nang den, nang dulong ni lo pu dan lo. Ke kipu si ni por mati. Nang ke lang he ke le pet nama se ler kido ikok lo. Oso ke jehang pik lo, opa nang enoi, nang enoi pu. Nang ke neli bang patu joi lo he. Ke neli hem asor bang ke bojar bang ijui lo. Amen ison lo nang hem asor. Rajan Killing. Laso ko-an arta hot laso chevajan ke. Ke hala ni kithi oso bang ke Kison Killing. Ko-an Kison Killing ko matik lo. Asopo. Nangli sopo lo. Sopo lo. Ko-an arta. Ke arta bang ke 8 bosor mela. School dun thek lo ma. Oh. Rong thurong ning karbu do ta charli le rong akung si school do ko mati. Bang ke lo pacharli dun ajar le ha. Ke oso school suti et jat et an cho et an lo. Man 12 baji sok ta tekang et do. Kopi aron hi ahut iklo. Kosari Dimasa aron iklo. Dimasa aron iklo. Ante nangli pachiniji laso channel hoi pa. Kachiningri ne nangpi bek nangpo pu jalo ti neli ahin bang ke. Neli kachiningri bang ke. Ke ho pu Charchim an ta bang pi et kerap pi et do mati. Ke lapu na bang kosonsi nanglangding ma pu jalo. Nanglitum aphan pini alam Dunlo na rap lang pu ajan mati. Amatsi lo han chojor chojor lo he. Neli hem asor ke ok apran ta meme. Bimar kelong aningkan bang ta. Ma lo han chojor chojor pensi to longdunji mene pu ajan he. Bang ke document ajat an ta di chirot lapsi, DC along non juma damlo. Ke non putok ta alam kiju mesen ta nangpaklang thela. Nanglitum kachetongdam ahut CEM pilo nangpudun. Nangpiji ke pubomlo, nangpipedetlo, alam bang ke jumepik kedam batai tin ta. Sitame laso alam bang ke koson tong kepavir dan non anta alam jumesen, sitame kelong masang ring ave. Kelong non election alam ta ave. Nan berlo neli ahin alam kan neli. Pini neli Langmili Dhonsing Teron arong asor arat lo, lapente kedamtang ningkan 2005 aningkan Dimasa lapen Karbi Labangso a-clash apor ahut netum Langmili, nelitum ahem arit ta me cho-etlo, lapen kithi ta prai bang 16 atum hadak Langmili arat labangso Dimasa lapen Karbi kacharvo ahut thidunlo. Lasi pini arni anta netum ahem arit me kecho lapen kesung kan sitame nelitum pini arni la kithi atum aphan tame pini kedamtang CM sir tame la kithi atum aphan, kadokave aphan Karbi Anglong arat aphan anta kithi atum aphan lakh 5 5 pi-etlo pusi pusitame nelitum Langmili arat kesung kephodun ke pini anta me longlelang. Ako la kithidun vekvek ahem asor tame pini ladak ke-ongdung atum ladak nangchetongdunlo. Ano chok. Kedamtang kan nanglim longdunlo ma? Longdun-ik pin la. Charchim along tame CM sir ta chechaklo. La Langmili asor aphan ke lakh 5 5 tangka kepivekpo pu ala alangli lamchak do. Bonsitame nelitum ko-an ne lohan chojor chot pen sitame nelitum cheklem unlo, tame nangpu ta nangpipelang kopi pon ne. Nangli mai ma sorang lo? Kiling he. Kiling. Dhonsing Kiling. Pohai si kephodu. Lo. Ya, komat ika? Nipi. Nangli nipi. Amen ke koson iklo? Kajor Rongpharpi. Kajor Rongpharpi. Kopi aron holo? La Kosari aron holo. Dimasa. Dimasa aron ho. Konat iklo kephodun ya? Langmili, Borsing Bey arong. Oh. Dak arong bang ko la phodun ke? Nelitum Langmili pen la Borsing Bey arong ke laso arni ke bang nerkep. Okay. La lakh 5 5 kelong-ikpo la nanglitum la sorkar pen pine kagos pine hai nangtum pidunlo ma, amen asen pine pidunlo ma? Kagos amen kote anta pidun thelo. Anke nangpipo puta CM pen lamchak dolo sitame nelitum aphan non pu anta laso poisa nelitum aphan nangpipelang. Nangtum pate bok dam ma laso aputhak? Pate bok kali, nelitum te ningkan akangthim helat iklotlo. Kopi aningkan lo nanglitum aphan nangpo nangchai ke? La penang aningkan lo. Penang aningkan. Election jut-et pen ne nangpipo pu alam lo, election aphrang nangpiji pulo, election chakloklo. Anke non election jut-et pen nangpipo pu ta non puta alam ta akijume alam nangthan ik-ilang anta. Inut ta longde la bang throksi, bang inut bang 17 pen inut ta longlelang. Inut longlelang dei. Te non nanglitum CM aphan kopilo puji? Nelitum CM aphan ke nelitum labangso lakh 5 5 nangpivek nai pusi CM aphan nelitum choningrilo. Non nanglitum PC choklem bomlo? Nelitum non ke lohan chojor bomlo. Abang la Langmili asor akeduk kesung lapen kithi kejang alam aputhak mathara labangso tangka kerap pipon asonte mesenji pusi pachinilo. La crore 10 atangka angbong pen Charchim along bang 42 atum aphan pilo pu labangso alam arjudunlong lapen lake news along an tame klanglo lapen kaprek kaprek hala state movement ahut kithi kejangdun atum aphan tame pilo pusi pu tame labangso tangka kipi kachonghu asonsi mandet. Pini arni an ahokpet kesungdun atum aphan abangke rapresi pipesi kaprek kaprek atovar pensi alanglitum politically pen aning hang aling si alanglitum kerap tame lapuson kipi thekponlonglo. Lasi nelitum ahin pen sodak pen kipu ke abang ke lahelo, Langmili asor lake nelitum kacheparjan tap kali, nelitum ahem arit me chodunvek lapen nelitum akorte ingjir lapen nelitum apo phirun apai api phirun atum lapen nelitum abongso lapen nelitum a-ikmar atum chevoidunvek lapen kesung phodunvek, lake nelitum kadokave arat Karbi Anglong arat tame thekpronglo lapen labangso approve nangji pusi department hoi pen nelitum aphan document verification nangji pu ahut nelitum documents do-an tame nelitum chefarnish dunlo. Lahenlo.